ubuzima urashobora guhitamo umugore akakubera ubuzima, ariko abagabo benshi bamaze kuronka ubuzima baca batangura kumukinisha nk'umupira, mbere bagaca basiga abagore babo mu mubabaro. Nukuri mwihangane, twabonye yuko tutobura bose, twace turokora ubuzima bw'umuvyeyi, ariko umwana yitavye Imana. Aje ku kazi. Tata tuzahurirayo bagenzi nzobareka yaji wahiswemwe n'uhoraho Imana yawe yuko ugiye kubimbura muri kano gace. Hari abantu bagiye gupfa kubera ibyaha byabo, uzobabona bazoba bafise urumenyetso rutukura ku ruhande, kandi mbere yuko bazopfa uzomanze baburire bapfe bihana. nizi nzoga sigaye nywa sizo mbonye ikintu cera utawenyene Nimba ni mwere wana karaheze kugabo
urakura irindi niyo warimaze wenyene urakura irindi somako kwanza kila auto somako yego urakura irindi warimaze wenyene nakubwiye wazuye kure ku mutwe urakura irindi ari akantu badusiriye we upima uturakuramo corona ukubushyiramo corona please wabona corona mwawana nisomere bakirasha mani isomere nibyo je birandaba kandi cyongereza utawana soma tena baye wayagora kanugwa wewe nwa paka pale Damira misiri urangurira irindi je numbwira ngo wabaye kuritsa ibiki n'ibiki je urangurira irindi je kibaya kuzo Jose nibaya kurikirako urangurira iyo usigaranye ni jana none ariko wicaye mukuru mutumba ntumva ko bisa gaci muguru mutima wenu nani nakututse Kariyo nibaye ibi ari weka ibindi mbwira n'ibiki kandi mbere kiratse kweli tuwa imbere kya wasate nabi abatamani ata wasate nabi kweli kuri kwa mo uwarwate none imbere ati ha kacha ndakwenda kuzata kuye ulikuwa natetemeka kwanza wabaya kuitsemani wabaya kulitsa reka ndakubwire shaka waya ye zena kuzenya nganda kusororere amajambo nkene akungano nimi iya nimtiriko wabaya kulikako zara pirimusi tuchanye peti kunywa bia kuireta pirimusi tukunye kunywa bia kandi we ingorane yawe uguma wigira ngo ruba amenyo yaraheze auna meno none menye none nibikibisatse bakutari bogisi Osiyaye nawe kwe reka nisomere mani yakumbyonga reka nisomere ngombe yapimborera ntarana Ikirato chaye kurumu wena mano ingena siriyas ubwira wewe mundakumore nawe nibi akamano kurumu tumba asore ndakakubona uza wate gute utama wewe ndakwemera wena uje gute Ona mmoja ni kibaya hakuzo. Akubaya kule. Mbaya. Weko. Wena uzaranye. Mbaya. Ewe, ya tai. Nakubwira ngaho ibintu bisika biri ngaho kutumba wacu. Nimba yambaya. Sa. Nyako. Nakusomye ko kwanza nili chupa tulikuwa. Tuimwake. Nakugurira kwa. Ndio tuma mukuru mutumba tuweza kumonda mama. Wewe ndio kwemera. Mimi natobira heza ndio usanje niko tambira kiwa yangu. Akumakora ibyo n'umutaka. Nayo mukuru mutumba ibirato bihenga mafu. Abene gihugu bwira abene gihugu bamukuri ibirato Mutumba nuko bari kurakora abene gihugu joro n'umutaka. Ega none yakukira tokiguma kimeze neza ari gukasa. Tanda kwakire mungu. Ombiriza rero bamu. Twe badutora nk'abatware. Nebadutuye ngo twicare mu ndebe ngo tutababe. ukiringa wanjye Ombiriza twe turabakozi bewanyu. Rero nico gituma n'ibihato bihingama. Hanyuma n'amanagasokoka mu kirato. Wewe mutama wewe uzareka jinda kuvugire njo gituma ndi yajiri Hoga. ariko rero ari ikintu kimwe nibutse muto uranigiye duhuriye kwa Mariko ukambwira ngo tuce tuza uriya ngaho ngo yagacu burya jewe ndiko ndagira ngo ndiko ndabyina nahuye n'uruno uruntu
nukuri kwa Yesu Kristo ari mwijuru nimba atari urujini azoba ari umumarayika ariko yambwiye yuko umuntu njenze ubona akamenyetso azoba azopfejo kandi nijambabaje muri mwebwe babiri tukicaranye ngaha hari ufise ako kamenyetso kandi azopfejo Apana Jibu. Akira nini kwa apana Jibu. ko niko ndakubwira ni akantu mubonana ngaha ku ruhanga gatukura Nako mbona. wowe nimbaje nawe Imana yo mwijuru utihanye udahevye urutuyuyu ninga nayo kubaye wewe uzopfejo none wewe wabonewe canke vyagenze gute uri Imana yo mwijuru niba ko ndi Imana wewe ejo uzomwira ko ati sha nimba uri Imana yo mwijuru nimpfe ndagusubiyemo kandi wowe utihanye ejo ariko na wewe ngo nimebe urutuyuyu wenyene gwarakwishe genda hiyo urabona ngo wapfukishijwe kuri jewe genda hiyo iyisomerete sha urya mugabo atavugishwa kuri jewe nawe urutuyuyu gwaramwishe reka nisomere abavuga ngo nkunda kuboregwa tunagendiriya kibaya gusa ye umviriza akira kwanza braso yego mutaho kenge nacho kwicara ye umviriza rero ndakubwire yego hari abantu bavugiye n'abandi babesha ariko akantu yavuze ngo kari ku ruhange wawe ze nakumbona n'ukuri naho foya amaso ntakunabonye ariko rero nambo nawe ziko zopfejo urakuranyumva umuntu wese uzi gufitiye ideni ubu nyene tuvuye ngaha unyaragase mpungu ntufanire n'abandi mutama ariko umuntu anurutuyuyo nka jewe yovugishwa kuvyiwanje gute nabanze nawagenda hemutuyuyo je nzorurwa akandiko nabadata baturejesheje nabasogokuru bacu akandiko gasaba n'umugeni yazagira umuntu aguhenda Papa. Yo, papa yapfuye, papa. Yo, papa yapfuye.
weye n'ukuri nk'ebizo zoga hewe aya masaha ufise icupa birababaje cyane vrema umuntelektuel nkawe vrema birambabaje vrema n'ukuri aya masaha muri kano gacimbi umeze uko eka kunkora kwawe Nimba ni directeur. Birakuraba. non ne me dis pas comme ça mais ariko ni wowe duserukira vrema birambabaje n'ukuri ça me touche beaucoup kubona vrema indongozi nkawe dufise zaciye ku ishure iki kuguma nkorako nibiki biragoye oya ndeka ubwo musome ko ubwo gwaga gwiwawe Wewe urasenga. aho nasenga Usenga udasenga ni shauri yako. Wewe je mu gatondo ni pi nawe je pense que yavuga pi nyandirimbo mvuga ngo pi ya rusi ubugeni ejo jewe nta bugeni nzogira nzopfa ahubwo niwe uzopfa jewe wende ko imana yovugira muri wewe ngira ngo si imana tuzi si imana bayari ni za zindi gira nzopfa ahubwo niwe uzopfa oya n'amapi wawe yamaze kuborerwa nta ahubwo reka tugende hano nyine tugende tubonanye inzira yacu nta kibazo iyo mboregwa babaje wa mwene wacu yafuye nishoni ari agatipe kamwe yitwa Yajibu kimborerwa ngaha nyine muri quartier Yajibu yomborerwa yego mwishe oyaye twari kumwejo urumva hano twe tugiye duhura na Yajibu kaborewe nyene karamurabana ni karamuraba nkamurabanga kumuraba gusa yego mu nyuma cyane kavuze ngo wewe uzopfa je nibaza ko ari ibintu by'imikino kavuga ngo wewe ngo pi ejo rero n'umunsi nagiye kumuraba mwene wacu usanga kweri bya bintu yavuze ejo nibyo kubura ni pi avuze pi ayaciye afa oya yo bari umurozi kuri vrema oya kuri bibari fashi ibi musho asimo nawo fashi ukatsira gagenda ajumye n'imikanda sinavye yubukoro
yamaze abantu bose mu quartier ariko umutwari yabamaze bose mu quartier yanyice papa na mama numva niba vyemeye nini urindira gatoya yego bidutwanganyirize rero umutwari gakubita umugeri gakubita umugeri gakubita umugeri nukuri mutware je sinemera mutware sinemera jewe nukuri nukuri ijya heje turi kumwe toko n'umugenzi turahuye namuravye mu nyuma aca novuga ngo we pi nibaza ko ari blague reka buke bwaho niye naza kuraba nje kumuraba mama mugenzi nza gusanga byakuri vya ivyo avuga nivyo yacikanye pi nukuri yego yaterme yiwe akubonye avuga pi n'umunyene yakubona ejo nyina we pi nje ngacufu nukuri aya rije tukuri ati atubwira twese pi oya canke reka twapomore reka twapomore mande rindira basi nakubwira dodora mumubisi dodora bituvyemeye ariko je ndamwica kuri none ko sinemera kubutunga ntari umutwara jewe ndiko we muhungu gasoke ndakamanike oya kore ibara gasoke ndakamanike oya nanduri harimuka gasoke ndakamanike sawa Ego. Wenda kwemera. Mana zawe niko uri munsi. Oya ni atari. Reka tukumve sawa yego nako turarondera yego sibyo reka rero tuyage dutuye aho munzu hari mwiki aho munzu hari nasoke turabiko nasoke oya ntakiri nakuri ntakiri ni aba rero ni bamwe Yesu yabazati ni kukitwabanye igihe cyose ariko mutigeze muzana mahiri ngo munyice ahita habwe ati uno musi ni igihe cyanyu none nkangwe dofi nyibige ko mutama none ingore ni nyabaye natwe urashaka utubwire ngo pi uvuga ngo pi umuntu akabafuye izo nibibaho wari umurozi bararoga bana baga Ijani yerekwa nakubona kurupu bambwiye ndakuburire yerekwa kuri ninde yakubwiye muzane ngaho yerekwa y'imborego usanga ari sekuru yafuye kera mwe nta muzane ngaho ubo turaguturira ninde akwereka imana zawe ni kuhamagare imana zawe ni kukunda nkawe none mutwa nk'uyu nkawe umutera induru wiparatura ariko ntabwo bwenge ukuri iki wewe aho ni wihende genda ndakumaru wewe na wewe eje mu gatondo bakunyica jewe
ariko wewe ejo amaze kubibwira benshi ugaca bagenda bigenda bamutwara tugende ni muntu mwaye ariko wewe na wewe oya nindi akako nakanubona nga wewe nakanubona nga tukabona ariko tukabona wewe Zireme. Ngo hariwe waje witwa. Gani ntebe mutware gaha hanyuma mutware joja kwano baheze yo kwicara kwano bahezego yari yo kumuturira ariko je nukuri Yesi no kuchana. Sinisha. Yesi nicha. Jago maga. Genda jago hitani. Hati. Wewe yakufuta. Mande buya. Afuze ngo pe. Abantu bafu. Turavyumviriza rega rega tubisigire. Uyu munga wese kamubari. Wewe ejo mungatondo. Uzomba. Na wewe. Wewe. Ejo mungatondo. Mugitondo naragenda namutwara wihende je ndagiye yo piwa ejo nayibonye muta je muta kiki reka tuwe mutwara mutama reka tuwe mutwara oya hitwicara ubashimutwara ushaka kwicara twicara ngani washaka sinicara nikama uramwumvise ejo mugitondo muzinduki wanje usanze nagiye nkuko avuze ngo pi iyo rero umutwe tumenyereza kugira ibizoherera ngaho rega nanje zotuma ndondereza kuri waje nibaza ngo ushaka kumenya kigene bizo ceo imvere rero twicara urumbache ushakukagenda ukihana urabona rero wa Mungu ejo mu gatondo naho nguma ntabikuguruka hari ejo mu gatondo pi ati uzocupa ya maborewe ini borewe ini borewe yesha mugezi wanje uko nyina vuga amabore ini borewe urasimboregwa ejo mu gatondo nokwifura je prinde aho mutware yicaye usubire kundezwa imana zawe kwimaniriyo nakikingi ugenda umenya yuko imaniriyo mwihane kwanza wewe kikingi na wanakubana ubukore bwinshi genda wihane wowe ceusi ndakuzura umusuma genda wihane turibana jewe inzoga ndayinywa ariko ndababariye ejo mu gatondo uyu nakamano mwebwe mwibaza ko wewe kikingi wewe naho ugiye nakubariye udahevye banya bagore nawe waje mu gatondo utihanye ni pi uzopfa jewe simpanga huno musi jewe simpanga huno musi simpanga bagende jewe simpanga bavuga ngo jewe ndakubore jewe simborekwa ati kagiye urabona mutwari nimwe muko murabigira ati gocha pi nimwe muko murabigira mutwari ko nababwiye mu gihe tuzere tuyage mukanga ubona wavuze umutwari wavuze wabona iki nawe nyubahiriza oya si mandevu si kigingi si wewe ese nta numwe yashoboye oya nimwe mwabiteye ati kuri mutwari wavuze yagute ati wavuze gute ibintu wabona wavuze no jamais ndamwibuka neza ndamwibuka yavuze umugenzi wanje pi biraba Jeffrey Markuri jewe ko kumbwira kumuhungishije je ndari wawe jezi na muhungu wa muhungu kwanza sindakurekura je ndari wawe turajana iyo pi urayibonera uzombere cyabona uzobicabona bihana muzoherera ndavyafise je ndavyafise tugende ndari wawe
Umva ni ukuraja. Mani uranutse ndakese. Uranuka kabisa yani singeno bivuga ndakese. Umupfukuraho. Wewe weze kunkubita. Ujaka unuke. Mani, habwo wewe uri umuntu cyangwa uragakoko nyene. Uragahunga remo. Nta bingene kameze. Cheese, motherfucker. Nka wewe uwo kubona umeze uko yo kwibaza nguri igihangange. No, nagiye You want to speak English, you yes, don't know. I am English man. But me, Uviriza. I was a teacher. What? I was a teacher. What you say, man? He's but a teacher. Today I drink some vinos of banana. Mu buzima urashobora guhitamo umugore akakubera ubuzima, ariko abagabo benshi bamaze kuronka ubuzima baca batangura kumukinisha nk'umupira, mbere bagaca basiga abagore babo mu mubabaro. Nukuri mwihangane, twabonye yuko tutobura bose, twace turokora ubuzima bw'umuvyeyi ariko umwana yitevye Imana. It is fuck and the life is the God's own. Fuck you baby, uviriza. Wewe kwanza unavugana na chini. Bro, je ndo muhendi some boy, you know? Ndaba, imbwa. Kwanza imikoshi. Yo, umbiza nakubwira ikintu kimwe musore. No man. Don't touch me, you know? Urumweni Samu? Sana man. Wewe! Sam man. Wewe jo mu gatondo. Ajo mu gatondo nuwo bweni Samu bwawe. Nivyo wigira byose. Uzoba uri kiziga. Oh my god. Ikiziga man. Wewe none naka ikore konga. Kora ngaho urabe kutakabona. No my god. Ufise iPhone nziza inge ndabe ko ari vyo. Ivyo nivyi wawe ndakubwiye. Niyo mpamvu je abantu bonga muri agacimbiri bose mwengo nabarozi. Je niyo mpamvu sinobanga. Ako kanu kari. Ndakubwiye ejo ako kanu kari. Aha, nukabona we nakubona. Cause unikizoga gusa man. Ariko nakubwiye ejo mu gatondo onzo ejo mu gatondo. Oh my god. Oyo. Uva niga. No. Nini? Kakabona. Uviriza. Ejo cyukuri zofa canke ni bikintu byo nganyene. Kuko sigaye numva neza ko abantu bo ngaba bose ko bariko baragenda bafa. None byo bari ivyo canke. Jewe. Nakuburiye. Gendure kubwo busani. Oh my god, ko abasani benshi ko abasani benshi navyaho bafise ndabanyamahoro umva je atacha ufise impunda marembe ariko we rero nk'abasani abaririmbyi abanyamareresi turabanyamahoro rero reka ndagwa amahera kugira ivyo vy'urufu n'imbura umurozi uvyikawushe ndagwa amahera y'urutuyu uyu nyene ugenda unywera ariya umugori utari kuregera inyuma kare ko kuvuga ngo ndanuka inzoga ukaca wegera inyuma ubu kutari kuragenda wegera inyuma ubu nuko urupfu. Oh my god, umva reka vuga buke kumva uraga mu mezo uko atawusarishage man. Umbirija nakubwira ikindi kintu utaruta. Amafaranga akora ngaha kwisi gusa mu ijuru nta faranga rikorayo kandi rero nakubyemere shake uyihane amafaranga yawe nayo ngene ariko ejo mu gatondo wewe kuna kuvuga ngo jemu ndakuboreko jewe simboreko ahubwo namamborewe naka
Imande. Ewa, ni sawa. Na mahoro. Ego ni impore kabisa. Uraharembe. Ewa, ndiko ndibukana naka gatasi kweli. Uvuye he niyo? Cyevuye hakurya. Cyera ndiko akukije wa mugambi mukuru w'igihugu wo gusubiza impene y'ibicunga yari arugiye. Ashabuye turahenda nyine bukiye. Ni vyiza kabisa. Uraziyo n'amakuru. Nakamarama. Kigingi. Cheusi. Aho wababonye. Uze wiruke. Kigingi na Cheusi. Na Cheusi. Yarageze kubivuga ujya mugabo n'umurozi. Kaya jambo yavuze ngo mwengo ngo pi. Jamu nasanza yobeye. Eba n'umurozi kabisa kandi ni ruhasha kabisa. Yo. Aha numiwe. Nabuze nico mvuga. None gasha akuno mutumba tuzohamba mushika ryari. Ujya mborego ngo ni mborego. Ujya simboregwa. Ujya n'umurozi kajya gakuzagenda nakaje. Ibihe ko vyiwe n'ibitega. Kajya karateye amakenga ahubwo no gutabaza kuko ibi bintu nivyo ashe nitundi bintu. Gasha tutabaza ndeko n'umukuru w'umutumba twabimubwiye kandi akaba nawe nyira yishikiye hadiya yiwe atacu yavuze. Yagume gusa akongorera ngo nimwice ngo nivyemeye n'amategeko ngo ibintu vy'uburozi twagirije umuntu uburozi ngo nivyemeye n'amategeko umva yo. Ahubwo birababaje n'ukuri. Naraberera abantu atwara ku mutumba nibave bamuherana. Cheusi na Kigingi. Aho wababonye. Uko nukuri nta kinyoma. Sha. Nikukorera. Ko tumukorera. Kohona. Kohera abana bose tukubata. Wewe Canumye jewe. Ego gabana ni bari gije canumye jenze gutora ikige gamana. Kariko. Aya mana gakureko gafute. Yo. Biri bya bintu bavuze abagabo. Naho urusimba rwamubonye. Naho urusimba rwamubonye. Naho urusimba rwamubonye. Naho urusimba rwamubonye. Igisigaye guhera inzoga n'uno munsi nyene ubu nyene kuko na jewe mu gatondo ni pi ejo mu gatondo ni pi na jewe nyene bajya abagabo ndababwiye ati yewe ejo mu gatondo pi ngo nije nabigiza rero kubyigirira nanje Jeni banda kwihanira he ibanja mu musigiti jewe nibanja mu Venisi nibanja mu Parekoti urusengero rwonyene rwonyakira nurwo wari utazi inzoga nyuko zingana aho urusimba rwamubonye Oti ngaho. Aho urusimba rwamubonye. None ko akira abashitsi mu migani. Mve nundi turaba nabi n'ukuzi. Twe namba twari nka jewe je kwasa je nivugire je ubwanje. Nimba nigeze kukugira nabi cyangwa gukora ikintu jenzi no musi kugimba baride. Ikuru jewe mbabarije nivura kukatwe kiwanje. Je agatwe kiwanje je nyene. Je kubisa imbabazi n'ukuzi. Mbabari. Ko ubuzima bwo kubona misi yose ncane munga nkiruka. Oya n'ukuzi. Je ngeze hafi. Nanje burya kuri burya ndamubonye. Uca twiruka. Tugahabuka. Ubwoba.
turahabuka nubwo twe tuje kwishikana none hajya mu byo mwibaza yuko ari ndabikora ubwo hajya mu ndabibabwira mwibaza yuko ari ndabigira jewe nango je ndaroga nimushaka muze ngaho iwanje murabe ko hari burozi buri umutumba wose ko bavuga ngo uroga ngo uburozi bwawe ugendana muri ako gakunzo ugendana ubesha ahantu mu nzoga nakanubona ngaha nakanubona twatubeshi none kuri kurarira je kujaye basi je nivire ku gace kanje uribuka ko avuba mu ndwi heze wigeze kumbwira ngo mbonye ko kantu na jewe amucumbira ngo pingo ngende kwihana je nukuje nagiye rero kwa guhabuka kwiwanje ko maze kwibonera jeje nye n'amaso yanje abubwiye ngo pi kandi baba bagiye pi nyene sishaka kuzosubira kandi kumbwira bije jambo ko kantu ndakakubonye ku butopfa nyene eje nakanubona ngaha nakanubona oya ntakari none hajya mwebwe mwibaza yuko abarije ndiko ndabigira ariko umutumba wose ngakuntu kajya kantu ndakakubonye ko ndakubwiye ngo pi ubugiye nani ndababe abari para nani ndababe abari para bici nakanubona ngaha raba neza nakanubona raba ja nakanumubona oya ara jojo mu gatondo ni pi ejo mu gatondo pi ejo mu gatondo ejo jewe none ubona twokugurura cyane tugenze gute icyo mbona duhamagara umukuru w'umutumba yego ahamagara abajeje umutekano kuko aha mwana wa mama je bitwagira n'ukuri bava ko gace twamwishe birumvikana isashi yaje nivyo nije wenyene mubona andepfa nawe mwarabu murabizi yuko nahora ndababwira mwahora mubona muri kano karere kacu ndi mboregwa ndiko ndagenda nabi ariko hari umunsi Imana yashatse kundokora sinabimenye umunsi jewe nahuye n'umumarayika kambwira ijambo ryo kuza ndaburira abantu bose mbonye nanye ikimenyetso sinari nzi ko hazogera igihe na jewe ico kimenyetso kinzeko mu ntumbero yo kugira Imana nayo indokora nivyo nakunda kwibabwira yuko ejo uzopfa ejo mu gatondo pi kandi muri ngaha namwe bwejo naje nari ndabizi ariko nibuka ijambo rimwe uyo mugabo yambwiye igihe nari mari muvuye ngaha ejo nkaca ndavuga ati na jewe ubwi wanje ejo pi nace nsubiza ubwenge ndibuka amajambo yambwiye ati uzokwihana azokira jewe ni kubera iki rero ntoheba izi nzoga nkatora inzira y'umusaraba nkatora inzira y'ukuri Imana ishimwe yarayinkuye mu cobo yarayinkuye ahantu ntari kwikura abantu benshi barahabwa ibikorwa byo kujya kubwira abantu ubutumwa bwo kwihana babicishije mu nzira ica nk'iriya ariko ntibavyumve ntibabikora ni nkuko kandi ndabizi hari n'abantu bamaze babwirwa ubutumwa ntibabwemere ngo ujya n'imborerwa ujya n'umusambanyi ujya n'umusuma ariko jewe ndashima Imana ko yamwihaye ngo tugende gusaba
action mvuma kuri sirebere sana uyo sokuru wawe kugira ngo yes nawe amaki aho yandeka umusome ko ugogwaga bwawe wewe urasenga aho nasenga wowe urasenga nawe usenga udasenga ni shauri yako ende mu gatondo wewe pi nawe urazi gira ngo agomba asobanura ibya bintu bw'umugeni ejo jewe nta bugeni nzogira nzopfabwo